Mwanamshe harumwa entsi ya Komori. Arongoa wasiba harumwa entsi inu. Adjali ya djamana za hunu. Professeur Cheikh Abdou Mohamed, ikao hafanya umisiri wahahe, usiku wa pia, usiku wa sumuru magari. Wazalendo, waheshimiwa, waheshimiwa. Alongele, ibaka machikahangu, kutoka zawadi, au marani kwa mwakiha, ngamzo pala, Monsieur le député, Motoha, wadjianike, biographie, la photographie, la photographie. Karibu, monsieur le député. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi watukufu, shana mkera ziba mze watru Abul Hassan Tsungu Mziani rakata kaanzi. Yakentsi kantsi ngena mse, ne tuka baba. Aka wani mwenye Fatiha, abo karnanda humbiswa na mzani. Ewa, mze twakantsi. Kwezi watukufu. Wahuwa mila, matwalibul ilmi, mwatengelwa ni Docteur Abdul Hakim. Kwezi madhwamana wa daula mlo pvanu, mawaziri, madirecteur, mawakala, wahuu wa zidara, haina mdzima ndani ya harumwa ze daraja zahe, manotable wahuu wa kendo kitukufu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Usiku wa leo, ye ismu ya Said Abdou Mnemwa, ne sura yahahe, ne binti wahahe, ili udjiliya pvanu sontsi piya, ridje rishahidiye ze ndjema zahahe. Said Abdou Mnemwa hazaliwa harimwa mdji wa Mnungu. Hapvuha harimwa kabila mbili nyi tukufu. Hauka mbaba hahe Abdou Mnemwa hazaliwa harimwa ipula Shindoni. Mdzadze hahe hazaliwa harimwa ye kabila ya Kwalawe. Izo kabila kuu za mila na ada. Said Abdou Mnemwa hazalwa emwezi 31 yaho mwezi wa décembre 1965. Apvo takriban ngena maha 59. Handjia harumwa le parashio la fundi Mohamed Imama, hasome Kur'an na naziyo za sahaliwa. Haka mwendoni mwa wanu wandisa kabla école primaire ya Nungu. Hasomea harumwa école iyo hata yadja en sixième. En sixième harumwa école générale ya Mlele. Baada ya seconde, hende harumwa lycée ya Mtsanuhu. Lycée ikao, emakati yayo, hurenga rangu mdji wa Herimeli hata djashu le mdji wa Lumambani, waka wanazioni waili, watsoha wananyao. Emwahandani Said Abdou Mnemwa oyo, na mwandze wa Shimembadji. Wanazioni wawo waili, waharimwa lycée ya Mtsanuhu kwadjaka na hamadao. Harumwa seconde première, e terminale haifanya o lycée ya Moroni, terminale C. Hahundre bac yahe 1985, avec mention très bien. Haukaya Said Abdou Mnemwa woyi, ndaye na almarhum Ali Mali Mshangama, wadja u professeur, wadisaka udjema na maendeleo mema ya msomo harimwa mdji unu. Wafanya maraza Haukaya wandru wanu wanashe wao, daraja ya utijaniya, harumwa misomo yahawo, harumwa bavu yinu, uka wakao uoneha wanashe wa daraja za juu. Mndru hama Docteur Kamal, hama Docteur Misbah, hama Nasreddine, hama Asim, hama Abubakar, na wasaya wadunga. Apvo wabuwa mlango mwema, omdji wa Mnungu ngwawashukuriyao. Sha ngaridjuwa ndo ukaya mafundi wanu, eka ngwandisao, wahadisa ndro, wakao wahadisa mwandzoni. Hauka baada ya ule bac, hahundru bourse de mérite ya hwenda harumwa entsi ya Algérie, yende yadunge misomo ya juu yahahe harumwa mdji wa Constantine, haredjeyi na diplôme ya maîtrise. E makati yayo maîtrise ka nde ze diplôme nkuu za kamwe. Apvo kadjakaya haredjeyi hambwani. Djapoko inge tsi ndapvo yakao ndo wakahandisa hunu hatru, kadjadjoka hazi ya harumwa maîtrise, au kadjadjoka hazi ya harumwa professeur. Sha mndru yakana daraja ya ufanya médecine, hakana daraja ya ufanya ingénieur. Sha ho iyo ndo wa mwando, wa mwando kwashindo enda hule hadju zaidi. Wadunga we apvo, ndo wadunga wo djumwa pvala wala wandisa wafanya. Haredjeyi hunu masiwani 1991. Hadja professeur oharimwa lycée ya Mitsamihuli. Harudi 1994, hapvehwa harimwa lycée ya Moroni. 1997, hadja, 1996, hawaswili harimwa daraja ya directeur général wa imprimerie, oharimwa wilaya ya almarhum Mwendahwema Mohamed Taki Abdelkarim. Baada 1997, haredjeyi professeur oharimwa lycée ya Mlele. Harendeha proviseur 2001 oharimwa lycée Solidarité ya Mlele. Ikao hairumishiha maha mindji, mfikiri mwaha djana, 24 ans za kamili hazipvira harimwa Solidarité. Baada yapvo, 2012, harendeha nde adjoint maire wahe commune pilote ya Hamahame, ontsini mwa zi amri za Swamadu. Izo nde ze dhwamana yazirenga oharimwa upande wa kidaula. Hunu mdjini hatru, harenge dhwamana zontsi harimwa urejana wa maendeleo, harimwa mazama ya maendeleo yaka pvanu hayarumishiha. Harenge maha mindji, rangu wakati yaona leo, yeye ndo président wahe shama sha Salama, ikao ze hazi zinu za wahali pvanu linu, yende yazikandzi ya liha uzifanya hata leo. Ngasina lopitali leo hakufa kwa mazi, ye kandzi ya lilaye, harimwa ndo dhwamana zahahe, nde fanya za wahali. Lopitali ikao, ngiyo na shambu mwendelea na seka. Apvo, omdji wa Mnungu, kauna usanga jitihadi, na humoshelia marahaba, na humwambia yote. Sha izo ndo shida na mimi ukaya. Ni mafundi wangu, Said Abdul Maimuna na Mohamed Rafiu. Wendelea zaidi ya mwanzo dhwamana zao za mathématiques na physique, daraja ukando sisi na me, inge mafumbo uchaguzi harimwa masiwa, wandru wanilia ziklasi na zamani, nizena zamani, sindo tumwa wengi wao. Amdjokani kulo na mwana wa ya sisi wa nwa, ni wa una ya gamoto marabu kwa mwe. E mafundi wanu, weka hadisa, wahadisa, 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 wahadisa. Waka wahadisa mwandoni, wahadisa mwandoni. Na wana mafundi, eni mwahamba, neni mwarenga zozo. Ila mna mwatoni. Ngena maha 59. Akana mali lola yuna, yuna mali yake pia. Sha kadjapva mzura. Kadjapva mahara. Kadjatsiza mbe zakara mze kimuna. Sha haza hadele. Hasomesa, wakati elimu ya kazoso ngonyane. Leo ine, Djafar na Djohar Zawadi wakantsi wanu wayi. Wanu wasomo, waredjei na diplôme za master deux, wayi. Leo, wakati wa elimu so kamumo ni kamu kadeni. Sheria iyo heli na uyaza yasomesa yalela, tsawa wanu shahidi waelewa. Pvanu, eza leo, inde zahe nasi sontsi, nge yaronese kaya, inde mtru wahahe, ne inde ula hahe, no wana hahe, nasi sontsi pia, nge wa mtru kaya, ya benu, mbone, ijuwe. Nyontsi pia, mkamwishiya baadhwi ya hanyu, mkahumwona, sha leo nge lazima mtru wahe namna hii. Apvo wendji atsaka mtsawo mhuu, harimwa ebavu yinu, harimwa mdji unu, hasomesa daraja zindji za ilmu, apvo wakati yawo, karnafi ya ritimizi. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Baada ya kwezi, Salmata na Tsidiwaza. Pvanu kapvana sena mimi mwana Docteur Yusuf. Wanu wana mili ni wazuza kari mwezi mdzima. Waka usoma, waka usoma pvadzima, waka ulala pvadzima, waka utwala pvadzima. Haizo, sena mimi mwana nungu ni apvane na ranu mamba, kakuta kumba isimu yo, anu mabu anu ngangani yo, apvo pvapvo hapvengu. Kabila yahe yontsi pia wani interpellé harumwa le swala linu. Haizo kwezi docteur, ngodjo sabi, au kaya ngodjo kabla haimi harumwa tengo hama ndali, ndo nake mbia kuhata mtu ndja habe baba wa hanu, wassalamu alaikum. Certificat de mérite yahe lycée Solidarité Mfike. Wandru mtsana wadjibu no watalazu zumba waonese edhwamana yahahe nawo, ne yahawo naye. Salamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwezi tupve tukufu. Ngedjuka lo putru, ikaya fundi watru, yarumishiha le daho la Solidarité maha mindji. Karidjafanya hishima yahahe usiku wa leo. Yo nde wene kao mdjopara Alkadhi Mzamani, fundi Said Ismail. Mdjopara na directeur wangu wa ntselea, fundi Docteur Ahmed Tawil na Mohamed Yusuf, wadje pvanu, wanike na bwana harusi kao karibu tengweni hunu, wanike ancien proviseur watru attestation d'honneur yahe maha ikao yaifanya harumwa le daho latru. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Zeni shahidi za sadamu zitekelesiwa ha undru. Ama o shahidi wa Solidarité, kona ukiri itsamba na Solidarité ridazi. Sadamu ndo namwa. Randzi likoli ya Solidarité ibulwa, hata leo, ye mtumishi fundi. Fundi mwendza sifa zindji ndjema. Yo somesa ngo. Wenezwe naye, ono pvanu pia, kapvatsi yambiwa ukandzo, shabu ya ishiato, meza shabulia, ehe, Wadjuwa za ndugu zahe mafundi uka ndo una pupa. Basi bali, itso dagala remrenga hafu hoja remshara. Renda hata Solidarité, ipvo moha, ne mwana hatru, mwema Mngu ngudjo humrehemu, Abduraufu Himidi, ikao ndaka professeur wahe lycée. Apvo ndapvo yaka humtsaha Said Abu yadje yarenge ze dhwamana izo. Hazirenga hata lipata la mfumo wa wanu pia. Hazendesa ha undro. Bati manu usomesa. Hata dje hundre muhadjana iyo yaka ukaza pvahanu. Ikao katika ukaza pvahanu kari ka humturuku. Sha ze hazi zahahe zirende hazi nyindji, ikao lazimu pvake mndru udjodjoka pvo daima neke ndo udjo. Sha kadje mturuku, kana humturuku. Sho nde sha tsongeza leo, yatso homa ndo professeur yapvo, ndo uka ze nafasi zahahe. Ne ze nafasi zahe ndawo heni lilio, zika uhitajiya mdjo baki ya mudai. Sho nde sha tsongeza pva, utsuka ye ndo professeur yapvo. She ngo professeur ndo yapvo, wo mwana, miongoni mwa wana hahe, wahele ndawo. Apvo nge, kedjekana bidi, Solidarité, itowe ushahidi unu, umnike, no mwambe uka, kedja mduwaza, kena mduwaza. Salamu alaikum. Marahaba. Ze juhudi zahanyu, ne mahaba yahanyu. Karibu Mwenyezi Mungu kamwe apvanye zitimu wa kheri. Leda holi ndimzi uhuwa zaidi. Zikutoa mamunda mema, damdahari, insha Allahu taala, barakatuh. Ngani kabisa uka, umadhwamana wa Solidarité wa lazimu ka ndo wamnike shahada inu. Ngo, bila mbenge, harumwa tele mtima, mayi yote futi mbeha, mindo harumwa djana ndo la mtashi. Sha, wondo wongo, bano heza. Watukufu mafundi, watukufu manotable, makahini wanazioni, zo nde ze janibu ndraru za djaba. Sa piya ngazitukuzao ye ilmu. Apvo nge kwezi, msishangae. Mana Ahmed Abdallah Abdurahmani haka urongoza ele tengwe la Ngazidja. Hausifu Mamadu Mohamed Ali Swalihi. Hawambia ukaya, mkuti be mlibavu, ila ngiyo na fasiri nkuu, idunganao neza Said Abdou Neema. Mkuti be mlibavu. Iyo lingana neza Said Abdou kwezi. Heze sifa za ngwanu. Na hizo yafanya, oharimwa ye hamahame, au naramba harimwa ye daula. Mana wana wahe daula wasomeya Mbeni. Ho lycée Mohamed Taki Abdoul Karim. Wasomeya Mbeni. Ho Solidarité Islamique. Apvo nge msilemewe baba nidjo kirembe ukaya mahala zinu ngarito ifatiha. Hauka ze ndrongoo za Said Abdou zidjadje. Kwezi watukufu. Ngamwakili ye mafundi ne maproviseur no wanazioni wahe lycée ya Mohamed Said, ya Mohamed Taki Abdoul Karim. Uka mi fundi mwayo, wakati wa Dingoni, tsika mi na Alhadj Kadhi Said Ismail, isomeso daoniyo, na wa kadha, kadha, kadha. Apvo nge waridunga Dingoni, wamba ukaya, eka tsi ndawe fundi Ismaila, wendo watowe e certificat yahatru na Said Abdou Mnemwa, rimshukuriye, rimboshele marahaba, rimwambiye ukaya e Hamahame, au e Ngazidja, au e Masiwa, au e Mbeni kena mdru wasi. Ha ilimu yahahe, yayirumishiha, ho ulezi wahahe, wambishiha pvanu, ya ukaya hasomesha wana. Alhamdulillah. No ke mfano hatru sontsi. Asa wakantsi wa lelo, wamba uka ngo ko mdru mbaba, rike warumishwa. Apvo nge ngadjo mkurubisha, e mwananyasi, proviseur, Said Abdou Mnemwa, hahudja yarenge e certificat, e lycée ya Mbeni na Hamahame, wamkusudia. Karibu, professeur. Karibu. Mungu djo utukuza zaidi. E mafundi wahe lycée ya Mbeni. Au narambeni mafundi wahe Hamahame. Au narambeni mafundi wahe Dau. Au kawe na wontsi. Karusura ntse mwana wa nyuma Docteur Mahamudu. Kamkosoma pvadzima. Nguna mtukuze. Waukubalia, wauferesheya izo wafanya, baada ya warinike certificat inu, mi na fundi Musa, riwa wakili. Ridjeni wambe ukari ushukuria, riuboshelea marahaba, ngo wendo sha utsiri nduwasi. Ba ilimu inu, inu hamba witowe hata idakika ya mwiso. Uniko wanu hata idakika ya mwiso. Eka kutsi shile ndo mshanani, ndo udjo usamihi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namnisamihi kwezi. Ngosha marahaba timi mtukufu. Namna alitukuziwa usiku wa leo. Ngarambao, insha Allah taala, hii mwananyasi, ndo kabla ya mwana wa zinu, yashukuriwa, yanikwe mahaba yahahe, insha Allah taala, ngwadjele zende zidumu harumwa wananyasi pia, insha Allah taala. Amin, amin, amin. Assalamu alaikum. Marhaba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي جعل الزواج سبيلا إلى مودة ورحمة، والصلاة والسلام على النبي الرحمة القائل: من رغب عن سنتي فليس مني. وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار الذين بذلوا نفوسهم لله يبتغون فضلا من الله، ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. سماحة العلماء، معالي الوزراء، سعادة المدراء، أيها المواطنون الأفاضل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد، إنه يسرنا نحن أهل مدينة النونغو وأهل منطقة أهمهام عامة أن نحتفل هذا اليوم بمجلس سعادة مدير التعليم الأستاذ سيد عبدو نموى بمناسبة الزواج الرسمي، وجئنا هنا للتضرع إلى الله بأن يجعل هذا الزواج زواج بركة وخير إن شاء الله. قال تعالى: ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية. صدق الله العظيم. وقد وجب علينا نحن المسلمين باتباع سنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، لأنه قدوتنا وإمامنا. أما الآن فإليكم برنامج هذه الحفلة، القرآن الكريم مع القارئ الدولي إبراهيم حامد. كلمة الوعظ والإرشاد مع فضيلة الشيخ الدكتور عبد الحكيم محمد شاكر. الوسيلة، فصل الأول، الخطيب إسماعيل أحمد. الفصل الثاني، الأستاذ نور علي من مدينة إيروليل. قصيدة مع المدرسة الاتحادية الإسلامية. ختامًا، كلمة الشكر والتوديع والوليمة مع الشيخ سيد عبد المنعم، فليتفضلوا مشكورين مأجورين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ذرية بعضها من بعض. والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم وبلغ رسولنا الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Kwezi tangwa djitukufu la kiislamu lakusanya ze ndrongoo za kheri za umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na we ahli baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hona madhwamana wa daula. Hona maulama al-amilun. Hona makaimu wahe mdji yahatru. Hona mafundi wosomesa. Hona wana hatru pia. Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakusanya pvanu. Ashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yaredjeo mdru subhanahu leo. Ya hafupi, ikamba iparo munasaba. Mi fikiri ze aya zilo munasaba he makamu yayo. Ya ghaliba mi kwa mswahafu. Tsisoma hata tsidjo parso bahani. Bahi wana badhuhuri. Tsi kwa surati Nisa ya msomo. Hata taswile aya inu. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. Tsungayi, taswili ya 43. وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا. Ze aya zinu zo mbili. Aya ya handani, fundi Said Abdu. Mwenyezi Mungu honika fadhila na adhima. Apvo lazimu kereke harumwa subira na shukura. Eza Mngu yanika fadhila na adhima, shukura yotso bayi. Na ina subira yotso bayi. Hauka ye neema yotso dunga na husuda. Kapvatsi neema yatso dunga na husuda, na ngwandzo Mngu yaongeze ubakele. Wole umba Adamu alayhi swalatu wassalam, yamba asudjudiwa, ngwatso poshe to na husuda neema ila. Hama miya miya he neema ya tayi ya mrukiya. Mungu baina kamdjwana wote ya mrukiya. Adamu arenge neema ya kani yote ya jalawu. Pvahe Iblisa arenge husuda yote, yeye kadjafa. Apvo ngapvo la udjua shukuru Mwenyezi Mungu ha winji Subhanahu wa Ta'ala. Hesho ya unika, neema ya unika, no ufaume ya unika. Yo ufaume nda u. Sena kuya baroka mfaume. الحجة والبيان ملك عظيم. Ho ushinda yambe, hata welewe, wadiriki ulo ufaume. Apvo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yamnika ilmu, wadjuwa ina shiriyo, hata waitangaza, oharumwa ulemengu, kwamba mnu kuna mahambi ashe, ndo harumwa ulemengu. Juzi, pvakamba kwa mnu wa Bambu, na Docteur Yunusa, hasiba kumbe wana neze mbadeni. Kwenye usita wa kabisa kabisa. Behe waka mashona hao. Yapvo, harumwa yapvo. Mwana suma kikasi. Ikao humsomesa. Haswa tena halafu ye baki, baba ndani. Hayo ni masina masio. Halafu na muhabili. Hayo ni masio. Lakini kwa Mungu hapo ule Mungu kamili. Ange mnu djoko wala, na djoko kwa ule Mungu kamili. Ngorongoo Nations Unies, ngorongoo Farantsa, piya ni ngorongoo wandru watsogola Mnungu, ngorongoo harumwa ulemengu kamili. Apvo mnano tsujezo rambao, harumwa kuntru bewe hamba. Yeo shahidi kwa mnu kwa mulkan adhima ndi. Ni aya Mwenyezi Mungu hamba Sayyidina Ibrahima, أم يحسدون الناس على، وآتينا ملكا عظيما، آتينا إبراهيم ملكا عظيما. Ibrahima kadja paro mfaume. Wala kadja paro mfaume. Ama zinde zile mwene zaka kukura ati ndaye waye ملكا عظيما. Kadja paro shinda na mndru yaka mshindi kwa mfaume. Wono mfaume wa Ibrahima. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء فوق كل ذي علم عليم. Yule ho mfaume Ibrahima tiwao, ambao wanikwa ilmu, uwo mfaume, wamina na tunu mfaume mwonuo, na mdoka mfaume mwonuo, na mdoka hujisiwa, elimu mwonuo, hadi wa yasulisha. Apvo ngapvo maprofesseur mapya ngo mando, solo professeur, na fahimi na takana mahami ngo mina ngozi, ya lazima, fundi Ibrahima Bata, wende moyo na Mungu, wende mjasiri, ya seka ya toba, mbele Mungu wa mahamu, Mtume anasema hapo tena mmoja kwa Brazil, hapa ile kwa ile ile shida ni kwa shasi kuku, sama hapa, shida shida. Abu ya Mungu ino wa hali ya wewe, ni mtu mmoja wanu, wewe Afrika, ni mtu mmoja kama hao. We Mwenyezi Mungu nikubali nafanya bo Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zitrende akhira zanilinde, baba nizo nifanye pia, kajo akhira zanilinde. Tsena zila wabudu wafanya sukanania, usuku mgwe, zukuza zihikema, baba mwenye mgwe mziani, hata masuku yafanya, ekambe hata uba, yesu abadila kanjema. Ubadi msali, hasana. Abadila mgwe wafanya sukanania, wasukanania, usuku mgwe mziani, kwa Mwenyezi Mungu, na akhira. Buhadji. Kwantsi hule haku. Marahaba, nkaza hakauka. Ni shughuli nyiku. Marahaba. Shughuli lona lukumeleni wa, ndo warongo wao. Mashallah. Nge Said Abdou Ngono Sheo. Mashallah. Said Abdou Ngono Sheo. Ka, ola professeur wa Sabuzi. Hasomo, hasomesa. Hatowa diplôme zindji, ze bac zila wa zindji unu, unu solidarité. Marahaba kwezi. Nge hakili kesi mule mbishi. Marahaba kwezi. Basi. Haji. Salam. Fanya. Alhamdulillah. Pvanu ekazi yo wadjuha mweri, omdji mndru oposho. Pvanu wa Mbeni, pvanu wa Mahame, pvanu wa Komori. Apvo tsina udjo katsi na pvanu mndru aka ontsi. Tsina udjo hule na pvanu mndru ahunawo. Hata eka mndru anikiwa, isa mbaraka tu nifunguwa. ولكن أمر على اللئيم يسبني، فما ميت ثمة فقل لا يعنيني. Bala handeya, bala kadjaka hundeya. Tsinami, ele Mtume salama, Sayyidina Muhammad salama, wa makadaba muzammam, ne ndo Muhammad. Aba kamono hali mganda fiyo. Mi tsi ndo muzammam, mi ndo Muhammad. Aba kwa sundeya, sha ngwada mndru djina, اللهم صل وسلم عليه. صلوا على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Amwela watu wa mtu mwenye. Tsende uje hali mndru adjawo. Hauka leo kaudjua mwana nsemu wao. Nonge pvanu, tsende kage bu. Bebe wa, kuna siku tombaha. Kuna mafu, hakudja fanya na mila, hakudja fanya mila. Ese dabudu, hayo zo nzigiza, osiku ya liha, ujama, wanga ya kukucha, no, Mzia, na retse ilimu. Na retse mzali hali. Na retse na renda. Wakamwa wangana beshiye, efuso basi na beshiye. Wasiku wakapiha, na rwala tabu. Wasiku na piha rwala nafasi. Ati kaza muhabu kaza, ati kaza mihabu minga. Kwa mka washinga kwa huja. Izo pia mila gani zo? Eka sina ngene wote ngweni. Yes, teka jibele ngondo, yende kwa mila na tabia, wonde Said Abudu. Izo ndo kwa hena nse mila. Abanga ka huja, hanyi mndru aja, ndo ne maslahi yale na mila. Amtimizi. Pvapvalo ka majlisi mbeli, wadja dutu wa Ali Mkhari, wadja wakufasiri roho. Amba mndru mahala, nangaliye, esa wadjul kabiri ni wawishiya. Bali mnanga jembe. Shantu shelale majlisi yangu. Msha Docteur Hassani, Docteur Mwamina, Docteur Karihila, eka mwenye shele. Baada ile majlisi ya. Bebe atira rongowa. Rongowa kwa kalima mfume, ya rongowa. Amba marahaba mendji. Wafaume, nyontsi nyi wafaume. Nyontsi pia mzova, libasa muluki, ema vaho wafaume. Amba umani, ye vele vele tuma mdzima. Eshiba mfumo, sha nyontsi pia mzova, wafaume. Yabona, na sabu daraja ni tumudisa. Unike kima na saba nene tumwela tulinu. Hanamba, عاداتكم أحسن من عاداتنا. ولباسكم أحسن من لباسنا. وأكلاتكم أحسن من أكلاتنا. Hanamba, kilu. Ema vele hanyu, yoke irani ya hatu. Ziyada rahanyu, kande rahanyu. Mivo ya hanyu, saka zinu pia zina upanyu ujo, ujo mziranzi, abanga mziru za haho. Mune tendele ni baraka kabu wabenzi, izidi maesha, na baraka, wasenda kunisha Allah Taala mahajana no mwenzi. Sha amma mwe mana فهل أحسن منها. Ngaruboshe dawo marahaba, si warulahwira wana, wala wondze, wadja wasomesa hata wandru baki, wenda hata, alhamdulillah rabbil alamina, baadhi washashi watolenda, wanyoso idagitole mzaza, heze kuli kuli mezo hamame. Tabo mendo kutaribasha, nyosi mtoka ushongoza. Abo mwanangu, watoka ushongoza, abo nge ushengaziwa, nge uswaliwa, kwa waduwa. لقد كان لكم أسوة حسنة لمن كان يرجو اليوم الآخر. Mtume kushangaziwa na humswali mubadua, إن الله وملائكته يصلون على النبي، mswali mtume, nane bari swaliye, beifanya hazi, de mana ya shangaziwa. والسلام والعفو منكم، وبارك الله لنا ولكم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصر يا غوثاه. بسم الإله وبه بدينا، ولو عبدنا غيره شقينا. يا حبذا ربا وحبذا دينا، وحبذا محمد هادينا. لولاه ما كنا ولا بقينا، إنا دعونا فاستجب آمينا. الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله. الله يا لطيف يا عليم. الله يا رؤوف يا حكيم. الله يا تواب يا حليم. الله يا وهاب يا كريم. هب العلا واجعل عدانا دونا. إنا دعوناك فاستجب آمينا. الله يا الله يا الله. الله يا مالك يا منير. الله يا مليك يا قدير. الله يا مولاه يا نصير. الله أنت الملك الكبير. ليس عدانا لك معجزين. إنا دعوناك فاستجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا الله. الله يا شاكر يا شكور. الله يا عفو يا غفور. الله يا عليم يا خبير. الله يا فتاح يا بصير. لا تحرمنا فتحك المبين. إنا دعوناك فاستجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا الله. الله يا ظاهر يا جليل. يا الله. الله يا باطن يا وكيل. يا الله. الله يا صادق يا جميل. يا الله. الله يا حافظ يا كفيل. يا الله. كن حافظا لنا وكن معينا. إنا دعوناك فاستجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا الله. الله يا غني يا حميد. يا الله. يا مغني ويا رشيد. يا الله. يا مغني يا معيد. يا الله. الله يا عزيز يا مجيد. يا الله. بذكرك التوحيد يشكرونا. إنا دعوناك فاستجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا الله. الله يا قادر يا مقتدر. يا الله. يا قاهر يا مؤخر. يا الله. يا فاضل يا مصور. يا الله. الله يا محصي ويا مدبر. يا الله. دبر لنا ودبر العالمين. إنا دعوناك فاستجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا الله. الله يا دائم لا يفوت. يا الله. الله يا قائم لا يفوت. يا الله. يا محيي ويا مميت. يا الله. يا مغيث يا مقيت. يا الله. غوثنا وعزنا عصينا. إنا دعوناك فاستجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا الله. الله يا خالق يا الله يا خالق أنت الجامع. يا الله. الله يا خافض أنت الرافع. يا الله. اللهم أعنا على علمه. يا الله. إنا دعوناك فاستجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا الله. الله ذو المعارج الرفيع. يا الله. يا رفيع يا سريع. يا الله. يا كافي ويا سميع. يا الله. يا هادي ويا بديع. يا الله. بما جرى يكفينا. إنا دعوناك فاستجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا الله. الجلال والإكرام. يا الله. الطول على الدوام. يا الله. الفضل والإنعام. يا الله. مطلق الأنام. يا الله. لك عابدين. إنا دعوناك فاستجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا الله. وأنت الواحد. يا الله. الآخر وأنت الراشد. يا الله. يا متكبر يا واجد. يا الله. يا متفضل يا ماجد. يا الله. أقبلنا على ما فينا. إنا دعوناك فاستجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا الله. يا مبين يا ودود. يا الله. يا محيط يا شهيد. ملجأ القاصد يا مختار. يا واحد أنت الأحد. يا الله. يا واحد أنت الأحد. يا الله. مالك الملك الإله الصمد. يا الله. قل هو الله أحد الله الصمد. يا الله. ربنا إلا أنت فقد إنا دعوناك فاستجب آمين. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا مختار. يا غالب يا قهار. يا الله. الله يا نافع أنت الله. يا الله. يا بر يا الله يا بر يا غفار. يا الله. يا رب يا ذا القوة الجبار. يا الله. هون لنا الدنيا وقوي ديننا. إنا دعوناك فاستجب آمين. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا مختار. الله رب العزة السلام. يا الله. المؤمن المهيمن العلام. يا الله. الرحمة الأعلى الأعز التام. يا الله. من دينه الحق والإسلام. يا الله. قيد له اللهم ناصرين. إنا دعوناك فاستجب آمين. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا مختار. يا الله. يا الله. يا الله. إنا دعوناك فاستجب آمين. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا مختار. الله يا قدوس يا برهان. يا الله. يا بر يا حنان يا منان. يا الله. يا مقسط يا ديان. يا الله. لك الأسماء الحسان. يا الله. يا كريم. بابك المسنون. إنا دعوناك فاستجب آمين. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا فتاح يا منيب. يا الله. يا رزاق يا حسيب. يا الله. يا قريب يا رقيب. يا الله. المستعان السميع المجيب. المستعان السميع المجيب. إنا دعوناك فاستجب آمين. الله يا الله يا المجيب. إنا دعوناك فاستجب آمين. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا الله. اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم اغفر لنا ولعمك المذنب الضعيف يوسف بن إسماعيل الإبراهيم المؤلف هذا الكتاب. وأدخلنا وإياه جنة النعيم سابقة العذاب. وأوصل إلى أرواحنا وروحه ثواب هذه الفاتحة. آمين. اللهم اغفر لأمة محمد. صلى الله عليه وسلم. آمين. اللهم اعف عن أمة محمد. صلى الله عليه وسلم. آمين. وتجاوز عن أمة محمد. صلى الله عليه وسلم. اللهم اصلح أمة محمد. صلى الله عليه وسلم. اللهم اصلح أمة محمد. صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لأمة محمد. صلى الله عليه وسلم. أعز أمة محمد. صلى الله عليه وسلم. انصر أمة محمد. صلى الله عليه وسلم. اللهم مكن أمة محمد. صلى الله عليه وسلم. اللهم أيد أمة محمد. صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم أمة محمد. صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر أمة محمد. صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر أمة محمد. صلى الله عليه وسلم. اللهم احرس أمة محمد. صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر أمة محمد. صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر أمة محمد. صلى الله عليه وسلم. فرج عن أمة محمد. صلى الله عليه وسلم. اللهم ارض عن أمة محمد. صلى الله عليه وسلم. اللهم وال من والاها، وعاد من عاداها، وبلغها من الفتح المبين والنصر العزيز في كل زمان ومكان وآية مناها. اللهم أيد به شرعك القويم ودينك المبين، لمن يزعم الداء إلى يوم الدين. تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وسلم على سيدنا محمد وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وآلهم وصحبهم أجمعين. والحمد لله رب العالمين. نختم بها. فاتحة. آمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم بارك لنا في سواك. اللهم عافنا واعف عنا وارحمنا والطف بنا والمسلمين. عافنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك عن ديننا وعلى كافة المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ono kazi. Ono kazi.